aga läheme järgmise esineja juurde, kelleks on Emil Urbel. Emil Urbel saatis mulle CV, mis hakkab tema isikukoodi ja passi andmetega. Aga ma alustan siiski aastast, millal ta sündis, see oli 59 ja sündis ta Pärnus. Õppis ta Erki arhitektuuri teaduskonnas. Erki on siis Eesti Riiklik Kunsti Instituut. Töötanud on Eesti tööstusprojektis sõjaväe kunstnikuna, Eesti projektis arhitektuuribüro Urbel ja Peil OÜ, mis loodi aastal 89 ja töötas kuni 2000 aastani. Aastast 2000 arhitektuuribüro Emil Urbel OÜ, 95 kuni 2000 Tallinna kunsti ülikooli õppejõud sisearhitektuuri kateedris, 2000 kuni 2005 TTK õppejõud Eesti arhitektide liidu aastast 2000. 1990 on pälvinud Eesti arhitekti liidu Alar Kotli nimelise noore arhitekti preemia ja kolmel korral on olnud Eesti kultuurkapitali ja arhitektuuri sihtkapitali aastapreemia nominent aastatel 96, 2000 ja 2003. Ja on oppisin välja ka mõned olulisemad majad, Rokkalmaare koolimaja, Aaviku elurajoon, Vaipelamu kloostrimetsas, Kalevi veekeskus ümberehitus, Nordea maja Liivalaia tänaval just valmis saanud iljuti, Viimsi alkool lasteaed ja see sama maja, kus me praegu oleme siin prooviveski Rotermanni kvartalis. Ja lisaks muidugi hulgaliselt eramuid, ma sain neid kodulehed kokku 15, üks valgem kui teine ja kõik sellise, ma võiks öelda, et märgilise tähendusega. Vabal ajal armastab Emil käia sõpradega kultuuri- ja arhitektuurireisidel ja ei eita ka oma kuulmist viskiklubisse. Palun! Aitäh, Margit! Ma olen vist peaaegu esimest korda välkloengul ja veendun ise nüüd, et siin käib väga palju rahvast. Ma korra üritsin tulla, ma ei mahtanud tuppa ja võibolla sellest see minu natuke leige suhtumine sellesse üritusse, aga ma arvan, et minus saab nüüd üks tõsine käia. Ja kui Margit pakkus välja, ei taha kumardada, pakkus välja teema, et ma räägiksin teemal maja kui märk, siis ma algul mõtlesin, et mida ma nüüd üldse räägin sellest, et mis võib olla selgem, et maja on märk. Nii palju kui on kõik meid ümbritse, ongi üks märkide süsteem, märkide kogumid. Ma esan siin ees praegu, mul on kampsun seljas, see on väga oluline märk. Oleks mul pintsaak selle taskus kolm pliiatsit vaatamas, oleks see märk, et ma olen arhitekt kindlasti. Aga tegin siin mõned väljakirjutused. Andres rääkis siin mõningad momentid juba ära, mille kuhu ma tahan kunagi jõuda, et ma käsitleks märgi majasuhet, märgi tähendust just majaga seoses. Tooksin mõned näited Eestist ja lõpuks jõuaks ka siis Estonia teatrini ja võimaluseni, et kas temast siis tuleb märk sellest tulevasest või mis temast siis võiks tulla ja kuidas see võiks tulla. Et nagu ma ütlen, et märk on üks oluline mõtlemise instrument, mis sisaldab endast mingit objekti, siis seda tähistajat ja siis nende vahelist tõlgendust ja seost ja erinevaid tõlgendumisvõimalusi. Ja see ole mingi uus teema esimest korda. Väidetavalt on Augustinus märgi mõised kasutanud 4. sajandil juba. Ja maja juurde tagasi kohe, et maja on üks kõigile nähtav. Ma arvan, et on suhteliselt keeruline märk, et pole mitte üks märk, vaid on üks märgisüsteem, tähistades nii mingid objekte, arusaami, ideid, samas tähistades ka ise ennast. Ja selge on see, et mingid märki kui sellist ise enesest eksisteeri, et märk saab märgiks siis, kui seda märki adutakse, tõlgendatakse, vastu võetakse, nii et märgi puhul oluline ka see, kes seda märki vaatab. See on aga märgi retseptsioon. Ja siin me näeme, et nii palju kui on inimesi,
on ka neid tähendusi, et kindlasti märki tõlgendavad väga erinevalt reakodanikud, poliitikud, arhitektid, spetsialistid, veel ka arhitektid väga erineval moel. Mul on siin üks väike märk endale tehtud. Näiteks tuntud objekt Vabaduse rist, mida vabadusvõitlejad tõlgendavad ühe märgina, ehitajad, poliitikud, mingi teise märgina, arhitektid, kunstnikud tõlgendavad seda jälle omamoodi. Ja minu mõelest, mis märgi puhul on, mis on oluline majate tähenduste puhul, et märgid ei ole ajas püsivad. Ja kipuvad muutuma. Siin ma olen märkinud, mulle näiteks praegune välisministeeriumi maja, kunagine, mis ta siis oli, EKP keskkomitee peahoone. Vaevalt keegi sõendas kunagi öelda minu kolleegidest või et see tegemist on mingi väärtmajaga või olulise arhitektuuriteosega, et see märgilisus oli nii kõva tema juures või valdab, et teda piiti pigem kuidagi negatiivse laenguga asjaks, et praegu me ei räägi sellest. Aga näiteks tema naabruses olnud Sakala keskus, üldnimega Karla katedraal, tema märkidest ei saanud muidu lahti, kui tuli ta lammutada. Minu õpingut ajal, kui oli modernism võimutses, siis oli selline lööklause, et maja arhitektuur on abstraktne kunst ja maja on asi, mis tähendab ainult ise end, ei tähenda mitte midagi. Ma arvan, et see oli sügavalt ekslik, et postmodernism kummutas selle kogu oma märgilaviiniga, mis haakusid nagu ajaloo erinevate tähendustega. Näitas, et noh, see päris nii ikka ei ole, et kui Korbu ütles, et maja on kui masin, et siis järelikult ta ikka mingi märk oli. Tänapäeval on muidugi siin Andres tõi eelnevalt näiteid nende nii-öelda vaumajade ja igasuguste tipparkitektide kohta, kuidas hooned ja olulised hooned kaasavad endas väga palju märke nii reklaami kui meediaga võimendatud kui noh, läbi staaride võimendatud märke. Ja et maja kui märk, et me oleme nagu tavakeeles ka kolleegide vahel, oleme harjunud ütlema, et see on märgiline maja, see on märgiline objekt, et minu mõelest ise enesest ei tähenda mitte midagi, et see et on küll, aga mis siis, et see ei ole nagu kvaliteedi näite, et see, et maja on märgiline, ei tähenda midagi tema, ütle midagi tema kvaliteedi kohta, et ma ei tooksin negatiivsed näited, aga näiteks võtame Tartu Plasku, et on kindlasti märgiline maja Tartu jaoks, aga noh, see märk ei ole minu mõelest mitte arhitektuurne, vaid ta pigem kõneleb USA saabunud ajast, Tartus hakkati pilvelõhkuid ehitama ja ehitusmaterjalide tootjad ja maale toojad olid võimelised klaasfassaade meile tarnima. Nüüd ooperimaja juurde. Et kindlasti on see tänase õhtu üks teema, see uus Estonia maja, et ta on kindlasti oruline ehitus, kus ta tuleb, oletame, et ta kunagi tuleb ja kujuneb kindlasti märgiliseks, siis jutumärkides, et kas me tahame seda või taha. Ja kindlasti me kõik soovime, et ta kujuneks märgiliseks positiivses mõttes, et ta kannaks mingid väärtusi, deklareeriks, kannaks mingid sõnumit. Minu mõelest ooperi maja on läbi ajaloo olnud väga oluline hoone. No, saades alguse kuningakodadest avanetes lõpuks laiemale ühiskonnale siis läbi jõukust koguva kodanluse, rikaste kaupmeeste, rikaste linnade, muutudes nagu rahvahooneks. Ja no, palju on ju näited, kuidas
tärkavad või tekivad rahvusriigid märgivad ennast läbi ooperihoone. Ma arvan, et ooperimaja on üks, vaata, et valitsushoone järel teine oluline maja. No ja sama asi on ju ka Estoniaga olnud, et läbi Estonia seltsi asutamise, kui lõpuks jõuti 1913 oma maja ehitamiseni, et see oli ka nagu rahvuse tekke ja see hoone kannab nagu eestlust laiemas mõttes, et võibolla paljud inimesed vaatad või kes majast mööduvad ei tea, et kes on selle maja arhitektid, aga nad teavad, on koolis on õpetatud, et Juhan Liiv andis oma pintsaku selle maja ehitamiseks. Nii, ja nüüd ma olen üritanud panna ritta mingid võimalused, mis moodi tagada, et see maja tulevane Estonia hoone võiks olla märgiline. Ja siis tõmban paralleele lähemate naabrite ja kaugemalegi ja sama tüüpi hoonetega, mis siis juhtunud on. Et kas on temast saanud märgiline maja või mitte. Sest näiteks kõik arhitektid kindlasti on väga nõusat tuleks korraldada avalik arhitektuurivõistlus. Ja mis on kindlasti väga õige, näiteks Oslo ooperimaja, mis sai valmis, mis ta sai, 2007 või? Ja büroo, Norra büroo nimega Snowheta, seal läks väga hästi. Ja, aga näiteks Helsingi ooperimaja võistlus 1977, projekte venime ja valmis alles 1993. Ja kas on saalis keegi, kes teab, kes on arhitektid, kas on ta mingi märgiline maja Helsingis, samas ka kõrval on Finlandia talo, mida ta kindlasti üle ei trumpa, aga ei saa kunagi tegema seda. Siis kolmas läbi võistluse sündinud asi, näiteks Pariisi ooper. Üks suurtest töödest, mida iga Prantsuse president ette võtab, rajada mingid suured objektid Pariisi ooperis on samamoodi lahtise võistlusena. Lõpuks, et konkureerima mõned tööd, valiti välja vähetuntud, tundmatu Kanada arhitekti Carlos Otti töö, aga linnalegend räägib, et arvati, et tegemist on Richard Mayeriga ja sattuski võitjaks ehitati valmis. Ei ole ta suurem asi märk Pariisi jaoks, pigem on mingid muud olulised ehitised. Siis alati on võimalus tellida see töö staararhitekti käest, nagu Andres rääkis ka ennist. Nagu näiteks tehti Kopenhaagenis, kus tegi Kopenhaageni ooperi ehitas Enning Larseni büroo. Ja seal oli eriliselt kurioosne juhtum see, et tellija oli Maerski suuromanik, kes ehitas selle oma rahadega kinkis linnale. Minu mõelest on väga õnnestunud maja, aga ta ei ole ka seotud veel linnaga praegu ja linn on nüüd igavasti kimpus sellega, et kuidas sinna üldse juurde saada ja mis linnaga peale hakata, et see vägev ooperimaja siduda Kopenhaageni kesklinnaga. Staari kasutamist on ka Riias üritatud kasutada. Riia ooper on küll valminud 1863, aga juurdeehitust palgati sinna tegema tuntud Sveitsi arhitekt Mario Botta, kes oli just lõpetanud enne 2004 La Scala juurdeehituse. Aga teatud põhjustel nagu majanduslangus on see kindlasti seiskunud praegu. Ja siis mul jäi lähimaist naabritest veel silma Stockholm, kus on uhke ajalooline ooperimaja valminud 1892, aga tuleb välja, et see on ehitatud 1782 valminud ooperimaja kohale. Vana maja lihtsalt lammutati ja ehitati samale kohale uus ja ajakohane. Nii et ka siin on Tallinna puhul mõtlemisainet. Palju aega on veel. Et ma tegin ka väikest inna uuringut sinne, kuna selline võimalus oli, et ma loen huvi pärast ette, mis see ooperimaja maksab näiteks. Jäi silma
Pekingi uus ooperimaja Prantsuse arhitekt Paul Landreau valmis 2007, kolm saali 5400 kohta, ind millegi pärast ainult 4,5 miljardit eeki, 20 000 krooni ruutmeeter ja pind 220 000 ruutmeetrit, aga ma iinlasi ei taha eristi uskuda selle asja juures, sest näiteks Oslo ooper, Snowheta maja ruutmeetri ind on 220 000 krooni ja on 38 000 ruutmeetrit pinda ja maksab 9 miljardit Eesti krooni. Kopenhaagini ooper Henning Larsen on umbes samas suurusjärgus pinnamõttes nagu Oslo ooper, aga maksab poole vähem, aga ruutmeetri ind siiski 134 000 Eesti krooni. Ja lõpetuseks ma tahan öelda, et pöördun siin algusesse, et maja on nagu ooperimaja, ma märgid ja tähendused, et neid on väga palju ja nad on omavahel seotud, segatud ja ma arvan, et see arhitekti osa on üks osa sellest ainult, sellest suurest protsessist, et mina seda üle ei tähtsustaks, aga loomulikult meil tuleb anda oma parim selleks, et see maja oleks väärikas ja ka koht ei ole siin väheoluline ja kuna ma olen kuulnud, et kohaga juba tegeldakse usinasti, et mina soovin selle koha komissionile edu. Aitäh. Nii kiiresti siit ei lahkuta. On mu mikrofon sees, et enam on mikrofonidega probleemi. Lugesin enne üles su terve rea, su maju, mis sa projekteerinud oled. Ja neist mõned on ikka päris suured, eriti noh, see viimane näiteks Liivale ja tänaval. Ja veel mõned, aga siin nagu teataks ikka, et Emil Urban, et see on see valgete funkmajade tegija, et see on nagu see valge funkmaja märk. Ja sa oled vist ainukene arhitekt, kelle projekteeritud maju müüakse ka niimoodi, et see on Emili tehtud maja. Et isegi on, ma olen näinud kuulutustest, Emil Urbeli projekteeritud maja. Ma tõesti mitte kellegi teise puhul ei ole näinud, et oleks see müügiartikkel juba, et Emil Urbeli tehtud või et oleks näiteks Margit Mutso tehtud, keegi müü niimoodi ühtik korterit. Sa oled vähe maju teinud? Ei, mõned on palju rohkem maju teinud. Neid ei müüda lihtsalt, nad on nii head. Ei, mõned arhitekt on palju rohkem siin neid maju kui sina, aga millegi pärast on sulle see märk nagu külge jäänud, et oled sa rahul sellega? Kuidas rahul? Rahul sellega, et sa oled sõike valge pumpmaja märk kui sul küljas. Tegelikult ma ei ole rahul sellega. Ma olen üritanud sellest ammu lahti saada. Ja kui sa vaat terasemalt, kas sa seda kodulehtes näed, et See paar teisest materjalist. See valge, paar tõkki ei olnud valge. Materjal on palju huvitavam kui see valge krohv. Vähemalt tegemiseks, et maja teha on, mulle pakub materjal rohkem praegu kui valge maja. Aga ma kahtlustan, et kui sinu juurde tuleb klient, siis ta teelib jälle seda valget punki su käest. Ta ei pruugi saada seda. Valge maksuga ainult. Kas on küsimus Emilile? Ma olen ei kõrva, see oli päris intrigeeriv selline võrdlus selle Finlandia talo ja sama ooperiga. Tegelikult, kui siit edasi mõelda, siis kumbas käib rohkem inimesi. See Finlandia talo seisab seal tühjalt, et hoitakse selle märgilise väärtuse pärast. Ja tegelikult soomlastel on suured probleemid sellega, sest et see marmor kukub seal maha ja nii edasi, nii edasi. Ja seda tuleb asendada väga täpselt selle sama marmoriga, mida Alvar Aalto ette nägi. Ja ta on muutunud asjaks ise eneses. Et kuidas see asi võiks nagu tegelikult olla, et kumb on olulisem siis? Ma ei taha arhitektuuri maailma sinna siin esineda, aga see on väga keeri paralel. Sa küsid minu käest nagu ärimehe käest või mida ma selle majaga teeksin, et paneks ta raha teenima näiteks? Sa ütlesid, et see ooper ei ole midagi erilist. Ja seal kõrval seisab Finlandia talo, aga nende
kasutus on tegelikult pea peale või vastupidi, et üks ooper tegelikult on aktiivses kasutuses ja Finlandia tala õnnestunud arhitektuurimärgina seisab tühjalt. Seal tehakse mõnikord sellised pidulike üritusi. No kahjus küll, jah. Ma arvan, et need näited, kus hoitakse vägisi püsti mõne tipparhitekti maja kuskil, et neid on teisigi. Et... Ja samas, no ma ei tea, ma olen seal Helsingi ookeanis ühe korda käinud, aga noh, tegelikult on oma aja märk. On. Mulle ta seest meeldib väga. Aga no, märgid hoiame seda. Soomlastel on, sa tead, praegu on tohutu vaidlus selle, ei tea, kas see võeti vastu, lubati läbi või see vau, see hotell sinna. See rist või? Rist sinna, jah. Mere, jah. Et soomlased on püüdnud just sellist nii-öelda märgilist arhitektuuri mitte lasta linna ja hoida pigem nagu keskkonda märgilisena, et neil on see kvaliteetne linnaruum, see, mis on nende märk ja pigem mitte sellised üksikud märke, mis kuidagi tõmbavad selle keskkonna tühjaks või kogu tähelepanu endale. No, siin ma olen väga soomlaste poolt. Mulle Helsingi lind väga meeldib just nimelt sellepärast, et ta on nagu terviklikult märgiline selle positiivses mõttes. Siin võib paralleeli tuua ka siit Tallinnast, et meil linna all laguneb, aga näed, Saku Suur oli töötab päris hästi. Et nii see kahjuks on, et poliitika ja hea arhitektuur ei käi võib-olla ühte sammu. Et selle asemel, et võiks toetada seda märgilist linna alli, aga näed, suunati raha hoopis sinna Saku Suur alli. Ma ütleksin selle kohta veel, et no, nii Saku alli kui selle, mis see on see Sakala, Solarise, jah? Solarise. Nii nende ehitamine. Nogi, jah, et see tegi oluliselt keerulisem, kui selle uue Estonia ehitamise. Et palju need saale siis peab olema ja mida vana majaga teha. Nii et ma arvan, et see Stockholmi näide, kuidas 100 aastat vana maja lammutati ja tehti uus ooper, et kui keegi poliitikutest selle selgeks ja söödavaks teeks, et see oleks väga, väga hea lahendus, kes et linna. Et võtame Estonia maha. Miks mitte? Kohtas teid vana arhitekt pöörab aulas ringi. Karp ei pööra. Karp on alistunud oma saatusele paraku. Aga on veel küsimusi? Mina. Kus on minu? Mina siin. Tervist, ma olen repliigi korras. See viimane oli väga intrigeeriv küsimus, et kas vana Estonia tuleb maha võtta ja mis temast siis üldse saab, kui teda mitte maha võtta. Et tegelikult mina oleks väga selle poolt, et kogu selles diskussioonis toimuks tõesti ka süvenemine, et mida täpselt tähendab üks ooperisaal. Ja see võiks olla ka mõne järgmise välkloengu teema, sellepärast, et tõesti ei ole mõtet võrrelda praegust saali Nokiat, linnahalli ja kõiki neid olemasolevaid saale. See, mida vaja on ühe märgilise ooperimaja tegemiseks, on kindlasti kvaliteetne teistsuguste mõõtmetega, teistsuguse kvaliteediga, olgu see kõrgus, laius või pikkus. Ja see tõttu ei ole ükski olemasolevatest saalidest seda tüüpi, mida me mõtleme ühe ooperimaja kvaliteedi ja kvaliteetse ja märgilise sisu all. Nii et, aga paluks ärge mängige selle Estonia mahavõtmise teemaga tõesti. Järsku mõnele hakkabki see väga meeldima ja selle väiksema Sakala puhul oli juba väga palju pahandust, et kindlasti on olemas sisu Estonia puiestee neljale ja kontsertitegevus ei kao ka kuskile. Aitäh! Mul on väga hea meel, et kultuuriminister on kohal tundnud, et ta vaikselt hiilis siia kuulas pealt, mis me rääkisime, mis ta ma ei teanud. Et ma arvan, et ma olen ka selle poolt, et mitte maha võtta seda Estonia teatrit, sest meil on juba koht valitud uuele sellele... Hääletame. Jah, et ma võin öelda, et viimased tulemused ütlevad, et see kaldub sinna mere poole, et sinna ikka kuskile admiraliteedi piirkonda. Viimane info, mis minuni jõudis, et jõuti sellisele tulemusele. Juhul muidugi, kui suudatakse kõik maad ja värgid ja ära osta. Mahavõtmine vabastaks meid probleemist, mida teha selle vana märgilise hoonega, millega see täita. Ja õnneks kaitseb küll teda muinsuskaitse seadus. Äkki me võtame selle arhitekti liidule. On veel küsimusi?
ei näe , aga suur tänu Evi Luurbelile .